saya Nurma Cintaka, tentunya masih di seputar tips kesehatan. Pemirsa, kali ini saya akan berbagi tips kesehatan cara mengatasi dan mengobati batuk menggunakan jeruk nipis dan madu. Pemirsa, kesehatan adalah aset paling mahal di dunia ini. Oleh karena itu, kita harus menjaga kesehatan kita dengan pola makan sehat serta olahraga yang cukup. Pemirsa, salah satu gangguan kesehatan yang umum dialami setiap orang adalah batuk. Baik batuk tersebut berdahak maupun tidak. Batuk sangatlah mengganggu aktivitas kita apabila tidak segera diobati. Namun, pengobatan yang tepat juga harus diperhatikan untuk meminimalisir efek samping yang buruk di kemudian hari. Salah satu cara tepat mengatasi batuk adalah dengan mengobatinya dengan bahan herbal alami, yaitu jeruk nipis, karena jeruk nipis ini salah satu obat batuk yang paling mujarab. Bagaimana cara mengatasi batuk memanfaatkan jeruk nipis? Yuk ikuti langkah-langkah berikut ini. Bahan-bahan yang kita siapkan terlebih dahulu yaitu jeruk nipis sebagai bahan utamanya, madu, dan garam. Cara pembuatannya sangat sederhana sekali pemirsa. Belah jeruk nipis menjadi dua bagian, ambil sari-sarinya, tambahkan madu, sedikit garam dan aduk sampai merata. Setelah itu tambahkan air hangat. Yaitu kita cukup mengkonsumsinya 2-3 kali dalam sehari. Namun apabila batuk Anda tidak ada perbedaannya, saya sarankan untuk mengunjungi dokter terdekat. Ya tadi pemirsa, cara mengatasi batuk menggunakan madu dan jeruk nipis. Ikuti tips dari saya di episode berikutnya, tetap di 69 Channel. Sampai jumpa.